Muchas gracias por haberme invitado a participar en estos actos en los que hace 3 años y con ocasión como hoy de lanzar un grito contra la violencia para las mujeres, escribí un poema, tal vez era un poco duro, pero era la realidad. Un poema que nació a raíz del asesinato de una joven poeta mexicana que solamente pedía que no hubiera ni una muerta más. Lo hacía con poesía, lo hacía publicando artículos y al final fue asesinada ella misma. Sus amigos, sus poetas queridos y poco a poco el mundo entero inició lo que se llama Grito de Mujer. Yo tuve la ocasión de participar hace 3 años con este poema dedicado a la memoria de Susana Chávez. Y miramos hacia otro lado. Eso suena lejos. En la televisión cada día desayunamos con noticias parecidas. Otra muerte más. Parece que este año han sido 3 o 4 menos. Estadísticas. Aquí y ahora, ante unos folios en blanco, quiero dejar mi sentimiento escrito. Quiero gritar, quiero alzar mi voz, pero no puedo. Me ahoga la vergüenza ajena y me asaltan las dudas si ni siquiera escuchan unas súplicas. ¿Les importará lo que digamos? Si grito bien alto este poema que mastico, dejarán de sangrar las plumas. Pero debo hacerlo, debemos hacerlo. Se lo debo a ella y a tantas otras. Le debo esto que llamo poema de aullidos y lamentos, poema de rabia y quejido, un poema que recuerde su grito desesperado: ni una muerta más. Esa fue su frase, una simple frase que ni siquiera sonó a exigencia, era tan solo un susurro de clemencia. Ni una muerta más. Clemencia que en aquella madrugada del 6 de enero nadie escuchó. Nadie escuchó cómo infames se desgarraban sus entrañas. Nadie escuchó como leña seca crujir sus huesos. Nadie escuchó sus súplicas ahogadas, sus lamentos. Nadie escuchó. Y quien lo hizo, cerró las ventanas. Solo era un cuerpo ajado y mancillado, uno más, un cuerpo esparcido en el sucio asfalto, un cuerpo de mujer inerte, ultrajado, humillado, mutilado de cualquier signo de vida, despojado, desnudo de toda dignidad. Ya solo era un montón de restos más. Estadística infame y vergonzosa. De arrebatar como a tantas otras su vida y su palabra, ahora es tan solo un dolor de poemas masacrados que jamás podrá escribir. Su nombre, Susana Chávez. Su delito fue ser mujer, ser poeta, defender la vida en Ciudad Juárez. Muchas gracias.